Itu nah. Ada surang. Dalam jalan ke. Bersama DJ Bule. Op. Bersama DJ Bule, eh, Bule. DJ Bule lah. Dari Haji Walid pasan ka bakeh Bule, Bule tu sambia bagoyang main organ tagak Bule, ndak duduak doh yo. Iko sebo se nampak bagoyang, ma nampak dek kami di muko. Pap, pap. Pap, pap. Pap, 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 pap. Barikan maknyo masih di malam kini kari datang. Alah beda rombongannyo, alah babeda memang rombongannyo. Biar mato pun buruang duri, nak jalan lalu, sangka tagam buruang gareja, pikir juo, buruang gareja memang, oi, pikir juo. Batamu dek cari-cari, abang puji kan lai tibo pado gareja, elok jo pitih, indak makan lah babunyi juo, indak makan lai amak babunyi juo. Tasabuik bana jibalu. Dari Mak Sidi Alam Babega, sarombongan bakam kami sering duduak 10 ton den lagu dipapanjang, tolong sampaikan mana ka bunjanyo. Gas Kareson. Diagiahkan dek Mak Sidi, bakain saruang samalam ko. Aji Balui indak lah bini, alah pandai mambuek angko limo, pandai mambuek memang, oi, angko limo, oi. Samaso daun sadang rimbun, ka tampek iko jo bataduah, abih bulan baganti taun, buruang baransua tabang jauah, buruang baransua tabang jauah. Masih gila bamanuang, malam kini tolonglah dangan lapeh ayam nan bakuruang. Alang alah payah dek babega, alang alah payah dek babega. Dek mamak kito lah danga, lai rami urang nan datang mancaliak. Alang babeda tabik tapuiknyo ayam lah dalam kandang, alang tabik tapuiknyo mak ayam di kandang. Hop. Dari Mak Sidi Alang Babega 10 ton den, komentar dak ado juru budi, lagu dipapanjang. Tulisannya. Apa panjang dari Mak Sidi, kai babuah samalam ko, alah malam tibo di kami, alah gaek mangko marando, alah gaek oi amak mangko marando. Sangka alah mabega, lah dapek Mak Sidi. bakandak mati. Kopi ombek ko ado, baitu bana Pak Alek samanang ko. Lai makonyo tuka pikir, malam-malam di kayu, malam di sangka di jujainyo, malam di sangka di jujainyo. Ilang suaronyo dari RT, antahlah pulang samalam ko, kata ai bajalan ati den tibo, baru bajalan tibo. Dari Pak RT sarombongan 10 tonden lagu dipapanjang, ulanglah pantun Meri sabanta ko baliak, a nan Meri sabanta ko yo. Taragak bana Pak RT ka lapau, ka lapau di ari sanjo. Ambo bana Pak RT bagodo tampek duduak nan alun ado yo. Dakek aia ka lai lapang. Halo, Barmuska. Hei. Dari Cahaya Delima, 25 tonden lagu dipapanjang, kan tadanga pantun Pak RT sabanta ko tu, Mak. Kok dapek masuak baliau ka dalam, kito fasilitasi, kok dapek kito agiah baliau duduak dia. Dari Cahaya Delima, tarik. Bro. Lagu lah. Kalau payah dah RT duduak. Oke, udah. Dakek aia lai lapang, duduaklah RT di langkah siko, tampek yo ado RT aia siana. Katuju bana janyo ati RT di dalam, kangan urang tapaso saba manantinyo, tapaso saba manantinyo. Pak RT juo lah danga, lai bagulo ka malam ko, bara bana Pak RT ka saba, inyo surang pangarimo, inyo surang panarimo. Dari Andi Balik, kalau ka dibaco jo Pak RT ko dason, ya, Pak RT kini ndak Pak RT dulu lai, ya. Sakiro Ison katahui, pasan dari Andi Balik. Banyak baru baju, talinyo beko pindah. Di penilaian barang panjang dah. Paninjauan, paninjauan. Dari Pak RT lagu dipapanjang 10 tonden, cuma batanyo ciek kabake Aji Balik, Aji, urang limo kaum di ma batinggaan? Kato bajawek, kayo basambuik. Masuk akal lah mancium karibin kota, saya tidak tambah viral ni. Singkek sadonyo, Pak RT, kato bajawek ko dari Jabalik, alah batompangan kasadonyo. Alah ka jaleh di Pak RT tu, ayah. Tarik. Ulang baliak, yang tadi. Pak RT. Halo, Pak RT. Pak RT dulu. Lagu itu juo. Lagu lantiang. cangkuang, beko lai nan panyakik tibo, kabuik nan lai nan ka guno. Hop. Babagai-bagai karajo dalam organik ko, ya. Dari Mak Sidi alah babegakan kunjo 10 tonden lagu dipapanjang, di lah tasabuik namo Mak Sidi sabanta ko, kini Mak Sidi indak ka mancangkuang lai, ka duduak ka dalam lai. Yo lai nan tibo beko kalau mancangkuang je taruih yo. Kena cekal. Main lato-lato dah boleh. Lato-lato lah. Ai, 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 ai. Masih ada cekal lah boleh. Dek ambo sacaliak alah bana, etek bapasan samalam ambo Mak Sidi sabana lah banyak ata. Ka induak-induak alah manyaleknyo, ka induak-induak Mak Sidi lah manyaleknyo. Mungkin dek ari sabana dingin, tampek duduak nan angek dicarinyo, lai maraso indak ka mungkin, mangajan di babuek duo, mangajan di anak babuek duo. Singkek sajo kato bajawek, dia basabuik ko dari Mak Sidi alah babega. Itulah kawajar disipaik urang laki-laki. Tantu iyo suko jo induak-induak. Beda jo bujang-bujang barando tu ko, iyo takuik jo induak-induak, yo. Hop. Selamat malam, Jakarta. Apa selo? Banyak, Bang. Selamat malam. Bapasan bujang barando ka bakeh Haji Baduik, lakekan jilbab sison buak baru malakek bujang barando, tamasuak Bang Puji jago yo. Lakekan jilbab baru malakek bujang barando. Jan sasak, kito jantan juo, nak. Carikan daster di Aji Baluik, jilbabnyo jan sampai lupo. Ai lah rumik denai manyabuik, kancang ka induak-induak Mak Sidi kironyo. Iyo, kancang ka induak-induak Mamak kironyo. Lah galendang laki-laki, tantu induak-induak kalawannyo. Indak mungkin awak jo banci, raso dapek main tak ado, raso dapek goyang mak, main tak ado. Sabalumnyo laporan lagi, lain, nan barendang di angkek luo, padoan angin lain batin, elok langsuang alah niaik kito, ancak alah alah niaik kito. Jalan Mak Sidi alah babega sarato lombang bakakawan. Saketek tu bari bacaca gadang barbongkok kito tinggakan ka lagu Malam Jarangkiang. Basaba Putra Areba sarato Mak Stan Batua jo duo buah lagu sasudah iko. Kini kito masuak acara panitia dulu, yo. Kapado panitia, kami persilakan. Acara panitia saketek. Beko tek bayar sambuang. Oke.